Hello guys, kembali bersama Manggung Man pada siang hari ini, guys. Apa kabar semua saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan-puan yang kuhormati sekalian? Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua, guys, atas sokongan dan dorongan anda amatlah dihargai, guys, kepada Manggung Man. Dan juga, guys, semoga anda semua, guys, sihat selalu bersama keluarga yang tersayang dan dimurahkan rezeki, guys. Tidak kira anda di mana berada, guys. Dan kepada saudara dan saudari yang beragama Muslim, guys, selamat menunaikan ibadah puasa, guys. Semoga anda dimurahkan rezeki di bulan Ramadan ini, guys. Dan juga, guys, yang saudara dan saudariku yang non-Muslim, sama juga, guys. Semoga anda sihat selalu bersama keluarga yang tersayang dan juga dimurahkan rezeki, guys. Oke, hari ini, video kali ini, guys, saya punya itu sitiring, guys. Itu sitiring dia, guys, bukan saya punya, dia punya sitiring, guys. Steering. Itu kemudi, guys, kalau kapal, guys. Dia karas, guys. Jadi dia karas, guys. Tidak tahu dia paning-paning, guys. Kuat matahari sekarang, cuaca musim panas, guys. Guys. Saya pun, guys, kau tengok, guys, nah, begini, guys, nah, keluar begini, guys. Oleh kerana panas, guys. Oke, apa pun macam mana kita mengatasi dia punya masalah, guys. Hari itu, guys, saya ada bos saya, guys, beli saya ini, guys, tapi dia, guys, bocor di sini, guys. Di sini, guys, bocor, tapi aku pakai gum head, guys. Sebab saya main tuang, saya kasih gum di sini, guys, supaya dia tidak akan bocor lagi. Saya main tuang saja, guys, tiada hose saya, tiada yang apa itu, yang kasih-kasih peras-peras begini, guys, masuk pergi sana itu. Terpaksa saya manual saja pakai tangan, guys. Inilah kerja kita, guys, ini hari, guys. Tiada yang menarik, guys. Tiada yang cara-cara begitu, cuma sekadar hiburan pada hari ini, guys. Saya lagi bersemangat oleh karena ini hari cuacanya bagus, sangat panas, guys. Saya punya jantung pada gup gedegup, gup gedegup begini, guys. Nah, guys. Oke, guys, kita teruskan kita punya kerja ini, guys. Kita mau buka ini dia punya cover ini, guys. Sini dia punya tangki, guys. Dia punya ini, guys, kalau dia mau habis-habis, guys, mau buang, guys, tiga baldi ini, guys, 18 liter ini, guys, minyak hidrolik punya yang 68 punya, guys, nombor 68 ataupun minyak 10, guys. Dulu orang pakai hidrolik punya, guys, pakai minyak nombor 10, sekarang 68. Hydraulic oil 86, guys. Nah. Dia punya harga, guys, boleh tahan, guys, 133, guys. 133. Sorry, guys, kalau saya salah sebut dia punya angka, guys. Seperti apa yang saya cakap, guys, dalam video saya, guys. Kalau macam apa ini, seandainya, guys, tersilap kata dan bicara, guys, pecah kaca, pecah gelas, seandainya tersilap kata dan bicara, tolong maafkan dengan ikhlas, guys. Ini kali aku tiada pigi pantai, tiada pigi hiking, guys, tiada yang pigi tempat-tempat yang menarik, guys. Terpaksa inilah hiburan aku yang ini hari yang kurang menarik, tapi aku bersenyum sendiri, guys. Apa-apa pun, guys, jangan lupa senyum selalu, guys. Oleh karena itu, senyum itu adalah rahsia di dalam hati, guys. Rahsia di dalam hati. Kadang-kadang kita sendiri, guys, boring-boring begini, guys, nda tahu apa yang kita pikir, kita tersenyum sendiri, guys. Macam seperti saya sekarang ini, guys. Saya senyum sendiri, saya bercakap keluar saya punya gigi banyak silang-silang, guys. Hai. Nah, guys. Oke, kita kasih tinggi dulu ini, guys. Nah, guys. Nah. Kita kasih tinggi dulu ini, guys. Oke, guys. Guys. Kasih tinggi lagi ini, guys. Guys, cukup tinggi sudah kah, guys? Saya tuang ini, guys. Tuang dulu. Nah, ini saya punya gum head, guys. Apa ini? Saya pun tidak tahu ini. Gasket. Apa ini? Apa, gasket gum, guys. Jangan marah ya, guys. Ai, saya punya baju pun saya tersilap pasang, guys. Tersalah pasang, cobit di depan, guys. Tapi tidak apa, guys. Biar kuyak, guys. Biar bajuku kuyak, guys. Janji hatiku bersih, guys. Bersih ni bukan tu baju dicuci pandai bersih. Ini manusia, guys. Ya, jangan marah ya, guys. Itu sekadar lawak dan hiburan, guys. Habis saya kasih isi dia, guys. Ini, guys, kemarin saya kasih dia vitamin, guys. Sekarang, guys, apa ini, saya kasih dulu dia, guys, minum-minum sikit, guys. Okey, guys, tengok, guys, nah. Nah, guys, tidak, guys. Kalau saya tuang, guys, tiada di tanah, guys. Saya punya tangan sudah biasa, guys. Nah, lori pun sudah jalan, guys. Sebenarnya saya baru habis kerja itu sawit, guys. Baru habis susun tu trailer, guys, sudah mau jalan pigi kilang. Guys, kau tengok saya punya tangan, guys, bagagar, tapi sudah biasa, guys, tidak tumpah ke tanah, guys. Nah, saya kasih habis ini satu baldi, guys. Nah, guys. Kita agak-agak saja, guys. Kalau terlalu penuh, guys, dia punya hidrolik tu terlalu kuat, guys. Dia punya hose hidrolik tu, guys, kalau dia sudah lama, guys, dia akan kuatkan, guys, dia punya anu tu, guys, power tu, guys. Jadi boleh mengakibatkan bocor, guys. Kebocoran, guys. Bocor is leaking, guys. Nah, guys. Manggong Man punya tangan, guys, sudah biasa, guys. Nah, tiada jatuh ke tanah, guys. Nah, guys. Bilang itu lagu, guys, sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh juga ke tanah, guys. Tapi Manggong punya pinggang sudah biasa, tidak akan jatuh ke tanah, guys. Nah, guys. Nampak, guys, sudah habis, guys. Nah. Finish, guys. Empty, kosong, guys. Nah, no more already. Tiada, tiada sudah. Finish. Done. Sampai aku terbatuk-batuk sini, guys. Sebenarnya yang hari tu, guys, ini saya punya bos ini, guys, beli ini, guys, dia kasih saya. Sekali saya tarik ini, guys, jadi dia ada sikit, kau tahu, lama sudah, guys. Nah, di sini, guys, dia bocor, guys. Saya tidak boleh tuang. Terpaksa saya gam sekejap, guys. Begitu sudah dia kering, baru saya tuang, guys. Nah, begitu. Sebab kalau saya tuang begini, guys, sayang, guys. Sebab ini, guys, dia ada kan plastik ini, guys. Dia lama sudah, kadang tersalah tarik, guys. Tersalah tarik, tersalah surung sama tarik, guys. Begitu dia bocor, guys. Minta maaf, guys, itu tiada maksud apa-apa itu surung sama tarik itu, guys. Nah, guys, ada sudah saya punya baldi ini, guys. Nah, guys. Guys, kita kasih masuk deh ini. Tidak payah lagi ukur, guys, dia punya ukuran, guys. Dia punya level normal, guys, dia punya level tu, guys. Level dia normal, guys. Kau tengok nanti ini, guys, ini tayar, guys. Kalau dia lembut, guys, saya pusing tu steering. Kalau dia sudah lembut, dia berarti dia anu sudah, guys. Apa ini? Berarti dia cukup hidrolik sudah, guys. Saya kasih rendah dulu, guys. Ini kamera. Supaya nampak ini tayar, guys, saya try start. I just to start dan putar itu dia punya steering. Nah, guys, siap sudah, guys. Nampak, guys, saya sudah kasih putar dia, kasih parking dia, guys. Oke, guys, apa-apa pun sekian sampai di sini saja, guys. Saya pun minta maaf, guys, sebab saya punya video ada yang kurang menarik, guys, sebab ini tiada yang menarik, guys, bukan di pantai. Saya sini-sini saja bah, guys. Sini-sini saja aku, guys. Tiada pigi hiking, guys. Tiada yang pigi-pigi yang tempat-tempat menarik tu, pigi-pigi pantai tu, guys. Tiada. Sini saja aku, guys. Tiada sudah saya bikin macam begini. Cara begitulah, beginilah. Yang begitu begini, guys. Tidak ada, guys. Ini saja, guys, yang kemampuan saya, guys. Apa-apa pun saya bersyukur dan berterima kasih kepada anda semua, guys. Atas sokongan dan dorongan anda amatlah dihargai, guys. Thank you very much. Happy for watching. Ya, guys. Terima kasih sudah menonton ya, guys. Bye bye.